Ҫул-йӗр хӑрушсӑр пулмалла, коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене вӑхӑтра илсе кайса тирпейлемелле. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр программисем туллин пурнӑҫланмалла. Хулапа район пуҫлӑхӗсен те, министрсен те яваплӑхӗ ку. Ӑҫта мӗнлерех туйса ӗҫлеҫҫӗ ӑна? Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ ларура ятран палӑртрӗҫ. Ҫул ҫинчи инкексемпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрупа тата ҫынсене пӑтӑрмахсенчен сыхлас тесе тӑвакан ӗҫсемпе Чӑваш Енри ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн управлени ертӳҫи Владимир Романов паллаштарчӗ. Кӑҫал ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене йӗркене кӗртес, ҫул ҫинчи паллӑсене ҫӗнетес, видеосӑнав камерисем вырнаҫтарас тӗлӗшпе тӗллевлӗ ӗҫленӗ. Ачасемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе тӗл пулса ача сачӗсемпе шкулсенче калаҫусем ирттернӗ. Анчах та ку ҫителӗклӗ теме ҫук, аварисен шучӗ ӳссех пырать. Республикӑра автобуссемпе ҫыхӑннӑ инкексем йышланни те сисчӗвлентерет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫакнашкал 87 аварие шута илнӗ. Вӗсенче 147 ҫын аманнӑ, 18 ҫын ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫак ыйтӑва сирме автоинспекци транспорт министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пассажирсене илсе ҫӳрекен усламҫӑсене те куҫран вӗҫертмест. Тӗрӗслевсенче халӑх турттаракан водительсем йӗркене пӑснӑ 16 пин ытла тӗслӗхе шута илнӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен самаях ӳснӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлес пирки те ертӳҫӗсем самай калаҫрӗҫ. Аса илтеретпӗр, малашне ку ыйтӑва Раҫҫейри мӗн пур тӑрӑхра, ҫав шутра Чӑваш Енре те, регион операторӗн татса памалла. Пирӗн республикӑра ӑпӑр-тапӑра тӗп тӑвассипе ҫыхӑннӑ мӗн пур тапхӑршӑн Экоцентр пӗрлешӳ яваплӑ. Анчах та пуҫӑннӑ ӗҫе вӑхӑтра тума тата ӑна вӗҫне ҫитерме васкамасть иккен вӑл. Улатӑр, Элӗк, Вӑрнар, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсенче тата Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисенче каяшсене пухас тата вӗсене тиесе каяс тӗлӗшпе чылай ыйту сиксе тухнӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе строительство, ҫавӑн пекех ҫут ҫанталӑк министерствисен тата ҫурт-йӗр инспекцийӗн те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле терӗ. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне республика Пуҫлӑхӗ те сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.